Форумлэн ужез кутсконын йӧскалык политикая министр Лариса Буранова пусйиз: йӧскалык политикаез радъян зэмос ӧнерчиосты кулэ каре. Федерациын вань та ӧрез нуись федерал агентство, улосвылъёсын йӧскалык ужпумъёсъя министерствоос. Сыӵе ик структура луыны кулэ котькуд ёросъёсын но поселениосын. Отын но мед луоз зэмос калык куспо политика. Со понна кылдытыны кулэ одӥг сӧзнэт. Чапак со огъя ужан амалэз кылдытон форумлэн валтӥсь ужпумез. Федеральной катъёсъя туннэ кивалтӥсь муниципальной но ёросъёсын кивалтӥсь, со нуэ персональной ответственность, кызьы юнматэмын та ужрад котькуд ёросын, котькуд городын. А нош со югдур котькуд ёросъёсын мукет сямен. Кытын сое валало, со юнматэмын, кытын ӧвӧл, ӧвӧлгес ай со. Кӧня ке ар талэсь азьло йӧскалык кусыпъёсты радъян муниципалитетъёс вылэ выжиз. Со шонер, шуэ Россия президент бордысь ужась, йӧскалык кусыпъёсъя кенешлэн ёзчиез Маргарита Лянге. Выжы калыкъёс пӧлын куд-ог валантэмъёс, ваче вуонъёс нырысь пичи интывылъёсын кылдо, бӧрысь соос улосвыл яке нош федерал шуг-секытъёсы выжо. Соин ик соосты кенжем интыязы ик кысыны быгатоно. Ватонэз ӧвӧл, туннэ куд-ог улосвылъёсын йӧскалык кусыпъёсъя югдур сюлмаськытонъёс кылдытэ. Их нужно уметь решать, их нужно уметь как бы правильно видеть, артикулировать и дальше выводить в нормальное русло, в конструктивное, в позитивное. Потому что любая проблема, в ней ведь содержится большая энергия. И эта энергия может быть направлена, то есть сама проблема — это уже сгусток энергии. Она может быть направлена на разрушение, а может быть направлена на созидание. Удмуртиын 130-лэсь трос выжы калыкъёс уло, соослэн кусыпъёссы огсыр возисько, пусъё ӧнерчиос. Ӝыныезлэсь трос милям ӟучъёс уло, озьы ик вань удмуртъёс, ӝыныезлэсь ӧжыт, немецъёс вань, татаръёс вань, но мукет национальностьёс. Югдур умой, нокыӵе но конфликтъёс ӧвӧл, ёросамы пӧртэм ужрадъёс пуктэмын со ласянь. Форумлэн йылпумъянъёсызъя ужкагаз дасямын луоз. Радъясьёс сое элькун тӧрлыклы вуттозы. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.